Ah, makan, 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 capek makan, kanyang. Gadang salah den gulai kalian yo. Ah, ko. Gulai kalio kalian pakai lado kutu. Sero raso ko mah, tatambuah dimakan ko. Ai, lalak mancik sagak banyak lai. Alah, caro mancik mah. Sasak angok malau mancik wah. Malah ka dulu wah. Kasian den batanyo mah. Ah, iyo takana den yo. Kan tanyo lah ka adiak den ko. Inyo banyak kawan ko. Ah, makan, makan, makan. Yang kanyang makan, yang makan. Ah, onde lah tujuah kali panggia tak tarjawab. Ko di HP dipakai anak ko mah, lah ilang kan ado dering, biaso babunyi. Ko ndak ado bunyi lai doh. Ko banggeng ko mah. Ah, iko Diak ah. Abang batanyo ciek ah. Sia yang kiro-kiro bisa mausia mancik di rumah abang ko ah? Banyak bana. Oh, mancari urang mausia mancik, Bang. Ado mah. Da Mantari. Hah? Mantari? Malah ka pandai, Diak. Inyo ndak ado nan tantu dek lo. Eh, inyo lah kalilang dunia mausia mancik tu. Patang tarakhirnyo ka Dubai mausia mancik mah. Dipanggia dek Menteri Dubai. Ah, kalau iyo itu, Diak, ah, yo, abang cari. Rumah kan dakek sikonyo. Yo lah, makasih, Diak, yo. Ah, iyolah, Bang, yo. Samo-samo. Assalamualaikum, Diak. Waalaikumsalam. Adiak den sangko sarai, ilalang malah kironyo. Kama lah Mantari wah. Ah, tu eh paja den ah. Manga inan wah. Hei, Mantari Imau. Manga dah? Ah, dek giang kah? Ah, bagili-gili ko. Antok gili jando, ampun. Harus dicigok kan kapalo Mantari ka dalam. Sumbarang ngecek se muncuang buruak tu. Dari rumah jando ka intai-intai lah. Manga kamari kah? Ado urang ka tanyo ka Mantari ah. Ah, jan ka batanyo ka den lai. Ah, tunggu, tunggu, tunggu. Ayo, yakin, oi, tadi, tadi. Ah, gitu, gitu jugo. Wah, anda so preso, kini ndak ado dah nya den. Ada kan tadi pun dah. Yakin, oi. Tah bilo pacayo ka den? Apo tadi? Ah, kah? Mancik banyak nambah deh, wah. Oh, mancik. Lah bajoget-joget lah di pabrik den. Ayam tempe den abih lo dimakan di situ. Ah, sadang lalok den tadi ah. Tadi bae joget Hello Kitty, Bang. Lah goyang-goyang pada iku ke? Hello Kitty, Bang, Velocity. Velocity, ya, itulah. Nan namo mancik tu iyo, nyo ndak bautak dah. Ha. Mausia mancik ko, yo agak barek karajo mah, Giang. Ha, tu ado teh iko ketiknyo. Piti ko lah aman ni, Den. Ako iyo lah sabana barasil Mantari. Ha, tu kabara den agiah Mantari piti. Oh, nyo murah nyo, Giang. Siko mancik ni 1.000, aponyo tu, biaya, eh. Ah, kalau 1.000 mancik beko, kalian salah 1.000. Ndak salah lah. Ah, dari partamo bajanji. Eh, tunjuak lah, wak acar, weh. Banyak lah batah batitiah tadi, taka duduak baralek, lupak den. Ndak sabuah barek ko. Ah, ko caro, ah. Beko, tibo kan di rumah, Giang. Lah. Ah, bukak sarawa, Giang, lah. Bukak lah sarawa, kan? Bukak sarawa san takajuk. Kan sarawa sorang bukaknyo, ndak sarawa urang lain deh. Alah, kau bari pulo palajaran tadi ko. Iyo mode tu, tu sareknyo. Ah, samo urang mah, ado badan gata-gata kan, kan makan tupai mah. Pernah danga? Ah, lain, lain. Ah, itu lah mode ubek ko mah agak ganjia-ganjia sarek, Giang. Ah, jadi, beko tibo di rumah, ah, langsuang Giang bukak sarawa Giang dalam kamar mandi, ah, jan di lua rumah. Ah, nampak dek urang. Ah, tangga salah kotok, Giang. Ah, Giang baun ketek lu. Ayo. Iyo ka janji lah taripak dek ko. Iyo, den mode tu den karajo, nah, ilang mancik pun ndak den tahu. Itu nan disampaian ka Sugiang. Ayo. Ragu lagi cek tadi ko. Giang ka ilang mancik di rumah, ndak ragu-ragu je. Ah, tu lah. Ah, sudah tu, ah, masuakan ka dalam aia, randam di iko-iko nah, diputa-puta, agak 10 kali puta. Ah, tu angkek lai. Tu alai. Ah, tu Giang bao ka sampiang rumah Giang, ah, jamuan ka ateh atok. Indak, indak, indak. Nampak dek urang ko. Ndak peduli dengan kata orang. Yang penting mancik di rumah kita itu pergi dia. Atau bangalah lai dah tu. Ah, jan lamo bana jamuanyo, beko kariang bana namuah deh, nyo harus agak lambok saketek. Ah, beko Agiang ambiak liak sarawa kotok nan tajamua di ateh atok tu, Agiang bao ka tiok suduik kama di rumah Agiang. Ah, tu Agiang lap-lapan di suduik tu agak sakatiak. Baa, ndak cayo ka den deh. Cayo nyo. Ndak babaun kotok lambok dalam biliak kan satu, eh. Ah, itu rasio Agiang. Katiko biliak Agiang tu baun sarawa kotok lambok, mancik tu ndak amuah nyo pai ka rumah Agiang lai dah. Beko nyo mangecek kan ka kawannyo, "Ayo pai ka rumah Sugiang deh," cek. "Baun kotok lambok rumah eh," cek. Cayo salah Agiang ka den. Tapi den lah pernah mancubo. Iyolah, iyolah. Pasti di mana lai? Ah, sudah tu, pai Agiang ka dalam WC liak. Ah, Agiang lakek sarawa kotok liak di WC tu. Ah, pakai lu liak. Tapi lambok. Iyo, padiah salah nyo kariang dalam sarawa Agiang. Ayo, dek indak dek tadi kan. Tampak dek tadi empak tu. Eh, ndak cayo ka den, pai cari nan lain, mabingung kato den sama. Ya, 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 kau itu, ya, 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 cubo lalu. Nak muah cubo san tu. Ikonyo, kini Agiang ndak muah beko-beko, beko Agiang lah sudah mancik lari, Agiang lari lah. Ah. Ya. Aku habis di koti ya. Tolong kana tadi. Kalau ndak barasil ko, ah, ko apo lakek tinju den ka muncuang tadi ko. Ah, pindah ka sampiang muncuang tadi ni, Ben. Cubo lah, cubo. Ah. Ah, karajo dulu lah. Deh. Apo mah jalan tadi, suruh buka sarawa. Sarawa kotok dah balo ka bau ni, bau deko. Lah dibasahan. Ah, jamua lai ka tari deh. Ah, jamua lah tam. Ah, manga dah sarawa kotok lambok dah picik-picik ya. Antuk lah lagi. Ya, iyo dah letih ya, udah dah sarawa kotok lambok dipicik eh. Ah, ko lah kariang empat ni. Disuruah lah urang malakek liak tadi ko. Eh, alah, gelap rumah sado mancik ah. Lah baralek dah mancik tu tu. Ai kalera tadi, ndak tahu lah, nak ditunjuak nampak. Ai dicari lah tadi ko tu. Baru ka sanang hati, alah tadapek ubek diri. Ka sanang, ka sanang hati lah. Ko nan ka sanang hati, Pak. Aduh. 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 Main lakak sangkiang-sangkiang. Atu yo dilakak mantari lai. Laki ati den. Tambah banyak ka rumah den mancik. Sampai ka tiatok eh. Ah, baolah mantari piti 300 nin, ubek. Pencong muncuang nin 3 juta muahnyo, Kiang. Manambah lah dari 3 juta, ancak den bali ayam den lai. Eh, aduh. Payah sujang lah. Aduh. Wah, ah, bagili-gili ko. Antok gili jando, ampun. Ah, cigok lah mau kapalo tadi ka dalam. Ayo, cigok mandi ko.